สวัสดีครับคุยกันจิ้มไหม นี่ติ่ม ครับ ช่อง coconut okay one coconut ice cream ใส่แก้วนะ yep ใส่ข้าวเหนียวไหม yeah please sticky rice ผมพอใจได้มาก ใส่ถั่วไหม ๆ yeah ผิดนิดหน่อย yeah condensed milk ขอบคุณครับ oh yeah I've had that before ลอนช่อง ลอดช่อง ลอง ลอดช่อง ลอช่องเท่าไรครับ 40 บาท yeah yes okay keep for you for youบ่ต้องท่อนอ่ะ Okay, coconut ice cream, side of the road, as we're just bombing down, and the sticky rice at the bottom, peanuts. Let's give it a go. That's refreshing. I want it without peanuts. That's sticky rice. Oh god, that's so good. Sticky rice with coconut ice cream. Who'd have thought? I love Matt.